Lulusan Amsiratuna Putri dimohon berdiri. Lulusan yang dipanggil namanya harap tampil ke depan. Agnia Faza Faradisa binti Sugianto, Situbondo, Jawa Timur. Dwi Cahya Rizkiatul Mubarikah binti Bambang Sutrisno, Situbondo, Jawa Timur. Ayuni Hidayatul Anisa binti Nur Hasbi, Situbondo, Jawa Timur. Hikmah Rahailah binti Mohyatim, Sumeneb, Jawa Timur. Kanzatul Amani binti Ainun Najib, Situbondo, Jawa Timur. Nova Juwita Firdaus binti Asrul Sani, Badung, Bali. Raisyah Fatimatuz Zahro binti Rundi, Jember, Jawa Timur. Irma Yulia Putri binti Sudarso, Situbondo, Jawa Timur. Nurul Arifin binti Saiful Bahri, Jember, Jawa Timur. Serli Dwi Liana Saputri binti Hardiono, Banyuwangi, Jawa Timur. Kotrunada Salsabila binti Suliadi, Situbondo, Jawa Timur. Reva Salsabela binti Aswir, Situbondo, Jawa Timur. Fatimah Az-Zahroh binti Hosin, Situbondo, Jawa Timur. Dini Dwi Astuti binti Sarjono, Bondowoso, Jawa Timur. Hana Rifa Zahroh binti Harun Ar-Rasyid, Denpasar, Bali. Naila Kirani Salsadila binti Warihin, Jembrana, Bali. Zinatul Hayati binti Tabroni, Buleleng, Bali. Umaidiatus Solihah binti Abdul Mukid, Bondowoso, Jawa Timur. Alfianatur Rabbaniyah binti Esan, Bondowoso, Jawa Timur. Meldatus Solihah binti Haji Halili, Bondowoso, Jawa Timur. Alfiatur Rahmah binti Haryanto, Banyuwangi, Jawa Timur. Siti Nurhalizah binti Sanjuto, Sumeneb, Jawa Timur. Nuril Latifah binti Arif, Sumeneb, Jawa Timur. Desmita Dwi Aulia binti Sena, Banyuwangi, Jawa Timur. Aniatul Mukarromah binti Sura, Sumeneb, Jawa Timur. Tasya Rizkotin Toyibah binti Ahmad Soleh, Sarjana Pendidikan, Situbondo, Jawa Timur. Syirfa Nada Vidya binti Abdul Qohir, Situbondo, Jawa Timur. Faridatul Kolbi binti Abdul Basor, Jember, Jawa Timur.
Nuris Olivia binti Matsahwi, Sumeneb, Jawa Timur. Anizatul Jannah binti Abdul Jalil, Bondowoso, Jawa Timur. Indriani Ayu Friendiful binti Saiful Bahri, Banyuwangi, Jawa Timur. Siti Yatimatus Syarifah binti Sugiono, Situbondo, Jawa Timur. Lailatul Masruroh binti Muhammad Khalif Yazid, Situbondo, Jawa Timur. Lailatul Fitriah binti Musa Hanan, Sumeneb, Jawa Timur. Selvi Febriatin binti Kusnadi, Sumeneb, Jawa Timur. Nuril Khotimah binti Imamuddin, Situbondo, Jawa Timur. Istianatul Aizah binti Markacung, Situbondo, Jawa Timur. Nafisah Maulia binti Supandi, Bondowoso, Jawa Timur. Nabilatul Khairat binti Mahfud Sarjana Agama, Bondowoso, Jawa Timur. Khotibatul Ummah binti Abdus Somad, Banyuwangi, Jawa Timur. Eva Evita binti Muhammad Hosen, Jember, Jawa Timur. Maria Octavia binti Edwin, Jember, Jawa Timur. Vinda Dwi Aprilia binti Jasrianto, Situbondo, Jawa Timur. Nurul Nadifah Intan Aulia binti Haryadi, Bondowoso, Jawa Timur. Vina Afkarina Hilmiah binti Muhammad Fardi, Jember, Jawa Timur. Ummi Uluwiyah binti Mat Safi'i, Sumeneb, Jawa Timur. Lailatul Fitriah Ningsih binti Abdur Rashid, Buleleng, Bali. Lailatul Nikmah binti Khairul Anwar, Banyuwangi, Jawa Timur. Husnul Qorina Maulidia binti Ahmad Jumairi, Situbondo, Jawa Timur. Wulan Otia Masruroh binti Khalili Ihsan, Situbondo, Jawa Timur. Fadilah Imaratul Imamah binti Imam Wahyudi, Bondowoso, Jawa Timur. Marcelia Cinta Ayu Nabila binti Ahmad, Jember, Jawa Timur. Wildatul Aluf binti Sugiman, Sumeneb, Jawa Timur. Aliyatun Nasaroh binti Busairi, Banyuwangi, Jawa Timur. Laili Amalia binti Juwarno, Denpasar, Bali. Wirdatul Azizah binti Sutari, Situbondo, Jawa Timur. Nada Suci Islami Anima Ramadhani binti Purnomo, Situbondo, Jawa Timur. Zaskia Putri Maulidiah binti Imam Subandi, Jember, Jawa Timur. Hariroh binti Muhammad Khofi, Sampang, Jawa Timur. Febi Ulfatuz Zahra binti Ali Wafa, Jember, Jawa Timur.
Nafila Hurin Nahdiyah binti Ahmad Rofiki, Jember, Jawa Timur. Nurin Ayu Sasmita binti Misnawi, Sumeneb, Jawa Timur. Kholisatun Kamilah binti Abdul Halim, Bondowoso, Jawa Timur. Alvina Kamaliah binti Supatun, Sumeneb, Jawa Timur. Royhanah binti Marzuki, Sumeneb, Jawa Timur. Nailatul Karomah binti Ghazali, Bondowoso, Jawa Timur. Putri Naila Ramadhani binti Samsul Huda, Sumeneb, Jawa Timur. Dita Safitri binti Sutris Halili, Situbondo, Jawa Timur. Mazia Syakira Fibiana binti Abdul Wafik, Situbondo, Jawa Timur. Putri Dwi Anissa binti Tabroni, Bangkalan, Jawa Timur. Siti Abidah Da'aniyah binti Muhammad Bunawi, Sarjana Pendidikan, Situbondo, Jawa Timur. Wirdatul Hasanah binti Rudianto, Situbondo, Jawa Timur. Amiratul Balqis binti Sulaiman, Surabaya, Jawa Timur. Nurul Fadilah binti Andilala, Bondowoso, Jawa Timur. Khairiyah binti Ahmad, Pontianak, Sumatera, Kalimantan Barat. Nailil Amani binti Syaiful Munir, Banyuwangi, Jawa Timur. Aisyah Luciana binti Tamyiz, Sumeneb, Jawa Timur. Lailatul Badriyah binti Niman, Probolinggo, Jawa Timur. Alvina Batul Haifah binti Iswadi, Situbondo, Jawa Timur. Milatul Amalia binti Taufik Hidayah, Jember, Jawa Timur. Ianah Azkia binti Hidayatullah, Jakarta Utara, DKI Jakarta. Gadis Aulia Ramadhani binti Abdurrahman, Jember, Jawa Timur. Uslifatus Syafi'ah binti Abdurrahman, Sumeneb, Jawa Timur. Fikaatus Sa'adah binti Ahmad Fauzi, Jember, Jawa Timur. Ilatun Aniyah binti Syamsuri, Situbondo, Jawa Timur. Elok Walfaiqoh binti Ahmadi, Bondowoso, Jawa Timur. Siti Sofiah binti Usman, Bondowoso, Jawa Timur. Anis Mukarromah binti Suwanto, Balangan, Kalimantan Selatan. Arija Ilmania binti Arif Ibrahim, Situbondo, Jawa Timur. Humairatul Fajriyah binti Kamaruddin, Sumeneb, Jawa Timur. Balkis Amira Syaharil binti Muhammad Syahal, Surabaya, Jawa Timur. Siti Nur Komariah binti Elias, Situbondo, Jawa Timur. Sitri Sutriani binti Jana, Situbondo, Jawa Timur. Uswatun Hasanah binti Haji Ahyari, Badung, Bali. Raudatuz Zahrah binti Subairi, Bondowoso, Jawa Timur. Alfiatur Rizkiyah binti Hartoyono, Situbondo, Jawa Timur. Yesi Amelia Agustin binti Alimuddin,
Situbondo, Jawa Timur. Siti Hafizah binti Abdul Khaliq, Buleleng, Bali. Nabilatul Karimah binti Muhammad Ali Murtado, Jember, Jawa Timur. Lu'lu'atul Kamelia binti Rahmat, Pemalang, Jawa Tengah. Della Natasha binti Haji Samsul Hadi, Situbondo, Jawa Timur. Ajeng Alta binti Munif Alfan, Banyuwangi, Jawa Timur. Dinda Nur Amelia binti Hasan Basri, Situbondo, Jawa Timur. Yang terhormat Nyai Hajah Juwairiah MPDI PhD, disilahkan kembali ke tempat. Selanjutnya, yang terhormat Kabak Pendidikan Non Formal Putri, dimohon mengambil tempat. Lulusan yang dipanggil namanya harap tampil ke depan. Musfiratul Jannah binti Mustawan, Situbondo, Jawa Timur. Putri Syahida binti Maswedi, Ketapang, Kalimantan Barat. Rika Hayatun Nufus binti Ibrahim, Situbondo, Jawa Timur. Fitriatus Syafira binti Haji Mansur, Jember, Jawa Timur. Sahila Marisa Rohman binti Fathur Rohman, Jember, Jawa Timur. Wilda Al-Aluf binti Mustaqim, Situbondo, Jawa Timur. Nailil Amani Alvina Zahro Damayanti binti Yudi Hartono, Banyuwangi, Jawa Timur. Novia Mayasari binti Husen, Banyuwangi, Jawa Timur. Maulidatil Masrurah binti Baihaqi, Bondowoso, Jawa Timur. Nadia Naila Agustin binti Jumali, Bondowoso, Jawa Timur. Arina Jannah binti Abdul Aziz, Bondowoso, Jawa Timur. Muallimatul binti Ahmad Syaifullah, Sampang, Jawa Timur. Nazwa Andita binti Ahmad Mursyidin, Jembrana, Bali. Sofa Sabela binti Santoso, Bondowoso, Jawa Timur. Zahratun Ni'mah binti Sunarto Wibowo, Bondowoso, Jawa Timur. Deta Sugiantika binti Misnaden, Situbondo, Jawa Timur. Istianatul Abadiah binti Mahfud, Situbondo, Jawa Timur. Istianatun Najmiah binti Agus Rianto, Situbondo, Jawa Timur.
Nurul Jannah binti Nayu, Situbondo, Jawa Timur. Seniawati binti Sulaili, Situbondo, Jawa Timur. Alfi Khaironi Amin binti Muzammin Abdil Wasid, Situbondo, Jawa Timur. Azka Amalina binti Haji Abdul Ghani Sarjana Agama, Situbondo, Jawa Timur. Evelyn Nadia Serafini binti Abdurrahman, Sumeneb, Jawa Timur. Ilawatu Solehah binti Ahmad Fauzi, Situbondo, Jawa Timur. Istighfaroh Azizi Rahmah binti Abdullah, Sumeneb, Jawa Timur. Indana Zulfa binti Iman Fadli Soleh, Banyuwangi, Jawa Timur. Lailatul Syarifah binti Mat Isa, Tangerang, Banten. Lailatul Hasanah binti Masla Sarjana Pendidikan Islam, Bangkalan, Jawa Timur. Nadia Romadani binti Liamo, Bondowoso, Jawa Timur. Naili Sofil Amani binti Sohibul Mifar, Magister Pendidikan Islam, Situbondo, Jawa Timur. Miftahul Husna binti Ahmad Maimun, Jembrana, Bali. Reva Rahmawati binti Mat Syafi'i, Sumeneb, Jawa Timur. Ratu Dihan Darmawanti binti Rudiana, Tangerang, Banten. Sofwil Widat binti Abdur Rosyid, Jember, Jawa Timur. Halimatus Suhroh binti Sahamar, Sumeneb, Jawa Timur. Intan Asyari Faradis binti Abdul Hafid, Situbondo, Jawa Timur. Nurul Kamilah binti Kiai Haji Nasrul Musta'an, Bondowoso, Jawa Timur. Umi Maulidah Hasanah binti Mahrus, Bondowoso, Jawa Timur. Alivia binti Suhartono, Bondowoso, Jawa Timur. Bintang Arini Saputri binti Sunandi, Situbondo, Jawa Timur. Bunga Adiestia Salsabila binti Misnadi, Banyuwangi, Jawa Timur. Wildatul Aluf binti Miswar, Jember, Jawa Timur. Aulia Ismul Jazila Safitri binti Moh Alwi, Sumeneb, Jawa Timur. Dias Ayu Aisyah Kotrinada binti Ahmad Dimyati, Jember, Jawa Timur. Yulita Canza Salsabila binti Saiful Bahri, Situbondo, Jawa Timur. Nabila Ayu Mazidah binti Umar Suud, Situbondo, Jawa Timur. Habibah Mudassirah binti Abdurrahman, Magelang, Jawa Tengah. Ummu Sa'idatul Habibah binti Rafi'i, Banyuwangi, Jawa Timur. Intan Auliah Putri binti Nurahwi, Badung, Bali. Nawalil Fani binti Amsiadi, Situbondo, Jawa Timur. Agnes Oktavia binti Budi Hartono, Banyuwangi, Jawa Timur. Wirdatul Jamilah binti Supriyanto, Situbondo, Jawa Timur.
Hikmatul Allama Al-Afifah binti Nahri, Situbondo, Jawa Timur. Alfinuril Fadilasari binti Matsari, Banyuwangi, Jawa Timur. Suci Nurul Komariah binti Hasan Basri, Situbondo, Jawa Timur. Nur Ayu Wahyuniyanti binti Abdul Hadi, Banyuwangi, Jawa Timur. Nabila Trinatisari binti Mas'ud, Badung, Bali. Dzurratun Nafisah binti Purnomo Sidi, Situbondo, Jawa Timur. Naili Syafa Zakiyah binti Jufri, Situbondo, Jawa Timur. Rodotul Jannah binti Sunali, Situbondo, Jawa Timur. Jihan Syafiqah Ulayya binti Sirullah, Banyuwangi, Jawa Timur. Anisatul Lusiana binti Asmori, Sumeneb, Jawa Timur. Izzatun Naili fil Ardillah binti Ahmad Zubaidi, Situbondo, Jawa Timur. Siti Fatimah binti Misnadin, Situbondo, Jawa Timur. Aulia Putri Arifah binti Yani Widyaningsih, Situbondo, Jawa Timur. Failin Agustin binti Jasuli, Situbondo, Jawa Timur. Aimelda Rosa Wulandari binti Muhammad Taufik, Banyuwangi, Jawa Timur. Anggita Dwi Adelia binti Mu'tasim, Mataram, Nusa Tenggara Barat. Azimatuz Zainiyah binti Madholis, Situbondo, Jawa Timur. Barirotun Nafisah binti Muhammad Syarifuddin Syarif, Sarjana Hukum, Jember, Jawa Timur. Imro'atin Arifatul Aini binti Muhammad Ali Yusuf, Situbondo, Jawa Timur. Inayatus Salami binti Abdur Rashid, Situbondo, Jawa Timur. Syifa Lailatul Lutfiah binti Supandi, Banyuwangi, Jawa Timur. Intan Ulil Asmiyah binti Haji Ma'ruf Fahrudin, Bangkalan, Jawa Timur. Nurwilda Al-Aluf binti Ahmad Fadli, Sumeneb, Jawa Timur. Safnadia binti Sumaito, Situbondo, Jawa Timur. Atiqotul Hikmah binti Matrahman, Bondowoso, Jawa Timur. Dwi Intan Maulidini binti Muhammad Yasir, Jember, Jawa Timur. Naila Agustina Ifadah binti Maksud Riyadi, Bondowoso, Jawa Timur. Nur Hidayatur Rahmah binti Rahiman, Karangasem, Bali. Uliatul Aulia binti Muhammad Jupri, Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat. Widiatur Rahmah binti Andrianto, Bondowoso, Jawa Timur. Ginaryosi Fortuna Esamba binti Sugeng Wahyudi, Situbondo, Jawa Timur. Suci Maulidatur Rahmah binti Madroso, Situbondo, Jawa Timur. Wilda Syafika Al-Qayyis binti Syamsul Arifin, Tegal, Jawa Tengah. Yeni Novi Aulia binti Muhammad Jamsuri,
Banyuwangi, Jawa Timur. Faikotul Munawwaroh binti Fathur Razi, Bondowoso, Jawa Timur. Mardatillah binti Mahrawi, Sumenep, Jawa Timur. Nabila Zadratul Hamroh binti Umar Setiawan, Tabanan, Bali. Intan Salsabila Firdausiyah binti Said, Badung, Bali. Nailah Kamila Royhanun binti Mustafa, Situbondo, Jawa Timur. Sofi Hikmatuz Zahroh binti Slamet Haryadi, Bondowoso, Jawa Timur. Vina Amelia binti Haryono, Banyuwangi, Jawa Timur. Yunita Randika Putri binti Sunardi, Bondowoso, Jawa Timur. Agnia Akmalia Putri binti Nahai, Situbondo, Jawa Timur. Davina Maulidiah binti Eko Johantiono, Bondowoso, Jawa Timur. Fiqih Muzayyanah binti Muhammad Mahmudizid, Situbondo, Jawa Timur. Imro'atus Solihah binti Ahmad Sari, Banyuwangi, Jawa Timur. Mamlu'atul Afroh binti Haryanto, Jember, Jawa Timur. Ulfatul Huriyah binti Nanang Kosim, Situbondo, Jawa Timur. Wasil Ridho Kamila binti Muhtarom, Banyuwangi, Jawa Timur. Raudatus Sakinah binti Ahmad Jamhuri, Bondowoso, Jawa Timur. Ayudia Wulandari binti Didi, Bondowoso, Jawa Timur. Nur Laili Wardani binti Zainul Arifin, Jember, Jawa Timur. Ifdahani Fatuz Zahro binti Darmojo Setioko, Jember, Jawa Timur. Az-Zahro Afah Samila Fia Ramadhani binti Husnul Fikli, Malang, Jawa Timur. Rodiah Nikmatas Safira binti Hosen Asy'ari, Bangkalan, Jawa Timur. Yang terhormat pengasuh dan Kabag Pendidikan Non Formal Putri, disilahkan kembali ke tempat.